Chers amoureux, avant même que je ne prenne la parole, permettez-moi une interrogation quasi vertigineuse. Qui ici n'a jamais aimé au rythme d'une mélodie? Car, qu'on les veuille ou non, lorsque la musique s'égare, les cœurs chancellent. Et lorsque les notes se corrompent, les sentiments vacillent. Et moi, Himalayen des passions humaines, je viens aujourd'hui, oui, aujourd'hui, plaider pour une vérité que plusieurs redoutent d'admettre. Distinguer amoureux du beau, du vrai et du sacré. Comment une âme pourrait-elle apprendre à aimer dans un cosmos qui lui enseigne chaque jour à désirer au lieu d'aimer? Monsieur le Président, distinguée assistance, tenez, vous êtes en présence d'un orateur himalayesque, amoureux patenté de 11 000 vierges, auréolé symboliquement, bien entendu, de 20 trophées sentimentaux. Oui, les femmes, elles succombent à l'éloquence d'un regard. Qui en doute ici? Qu'il se manifeste. Vous êtes envieux, je m'en accommode. Chers amoureux, cette allocution vous est dédicacée. Oui, à vous, pèlerins de passion sincère, manifestez-vous donc. Ah, Monsieur le Président, je vous aperçois sourire. N'est-ce point là l'esquisse discrète d'un homme jadis transpercé par les flèches de Cupidon? Oh, dès lors, comment récuser cette assertion? L'amour vrai ne saurait prospérer dans un monde où la musique jouée est perverse. Voyez-vous, l'amour authentique, véridique, ne s'accommode point de dissonance. Il requiert une consonante qui, tétraméthylgipparadamino benzophénolement, s'avère logique. L'amour véridique exige une mélodie suave, une harmonie apaisante, susceptible d'accompagner les voluptés de l'âme, les ivresses du cœur, les délices de la tendresse. Monsieur le Président, je me demande comment savourer les exquises félicités de l'attachement lorsque le cosmos sonore contemporain exalte la perfidie, magnifie l'inconstance et banalise la dépravation affective. Voyez-vous, l'amour véridique exige une musique qui berce, qui biberonne, qui sublime et qui magnifie les émotions. Je me demande comment chérir, charmer, caresser, enjoliver ou enchanter un être lorsque les sonorités ambiantes commotionnent les sensibilités et profanent la délicatesse sentimentale. Ab initio, au berceau des civilisations, l'amour fut l'allié de la musique et les sérénades rapprochaient les âmes. Or, ces temps-là, les mélodies n'étaient point des agressions auditives, mais des vestibules. Oui, des vestibules émotionnels où fleurissait la fidélité. Or, aujourd'hui, l'amour a disparu. Aujourd'hui, certaines sonorités ne murmurent plus, édifient. Elles susurrent, consomment. Elles n'exhortent plus, demeurent. Elles suggèrent, substituent. Monsieur le Président, permettez à l'Himalayen que je suis de l'affirmer avec aisance. On ne cultive point les roses de l'amour sur un terreau quotidiennement irrigué par la perversion sonore. Je ne prétends point, oui, je ne prétends point que toute musique soit condamnable, non. Mais lorsqu'une société danse quotidiennement au rythme de la perversion, elle ne doit point s'étonner de voir
l'amour vrai agonisait dans les couloirs du désenchantement. Ainsi, prétendre que l'amour vrai prospère aisément dans un cosmos musicalement décadent, c'est vouloir contempler l'éclosion des lys au sein même du tumulte. J'en ai fini.